Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu hala'o serimónia despedida ba bolseirus hamutuk na'in 92 ne'ebé sei hala'o sira-nia estudu iha nasaun Portugal, Brazil, Indonézia, Tailándia no Malázia. Serimónia despedida ne'e hala'o iha salaun Delta Nova, sesta ne'e. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, dehan FDCH hala'o prosesu rekrutamentu hahú kedas iha fulan Marsu, no nia rezultadu mak ohin loron hala'o despedida ne'e. Bolseiru sira ne'ebé ita durante ba 2024, FDCH rekruta, bazeia ba planu orsamentu no programa prioridade nonu governu nian, prosesu dezde prosesu rekrutamentu ne'e ami hahú dezde fulan Marsu até to'o rezultadu, maka ohin loron ita halo despedida. Bazeia ba nonu governu nia programa katak iha programa prioridade maka área saúde, enjeñaria, direitu, turizmu no edukasaun. Nia dehan ba Brazil dosente sira ne'ebé iha área edukasaun, maibé ba dosente hotu no sira ne'ebé hili área direitu tenke ba Portugal. Nia mós esplika sira ne'e koloka ba lisensiatura, mestradu no doutoramentu, atu arranka ne'e depende ba anu letivu ne'ebé iha. Ba Indonézia, fim do mês ida-ne'e arranka ona. Sira ne'ebé ba Malázia sei ba iha inísiu de outubru. No ba Brazil sei ba iha fulan Novembru, i Portugal sei ba iha ikus ba fulan ida-ne'e. Jacinta Siqueira, STL News.